Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadadael nga Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nasayaat met ta nakasangpetkan, Leo Barok. Itay pay nga ur-urayenka. Oh, apay kadi, Nana Luisa? Adda kadi napateg nga ibagayo? Ala, agtugawka pay. Iti kasta, makapagsaritata a naimbag. Oh, adda ita. Ania kadi ti ibagayo? Barok, ita ta awanen dagiti dadakkelmo, maawanankami kadi metten iti trabaho? Ania? Saan, Nana. Apay koma met a maawanankayo iti trabaho? Dakayon ti kadkaduami ditoy balay, sipud ubingak. Isu nga awan ti pagdanaganyo. Ay na, agyamanak, Barok. Gapu ta kayatnakami latta a kaduayo ditoy balayyo. Ita ta awanen dagiti dadakkelko, siakon ti mangimaton iti restaurant a napanawanda. Isu a dakayo la koman ti makaammo ditoy balay, Nana. Leo, kaanakan, talagan sa met a kinarirmon ti agnegosio, a. Agasem, makumikomka unay iti restaurant a napanawanda idi papam. Masapul a talaga a maasikaso ti restaurant, Uncle Ronaldo. Sayang met no mabaybay-an. Ken maysa, awan met ti sabali a mangimaton ditoy, no di siak laeng. Ngem kitaem met a, amangan met no saankan nga agal-aliwaksay gapu iti kinabisim iti trabaho. Masapul met nga agrelaxka sagpaminsan. No kayatmo, mapanta iti kasangay ti maysa a gayyemko inton Sabado. Ingrande ti selebrasion, gapu ta kasubsublina ditoy Pilipinas. Ken nakunana pay nga adda kano live band. Makitanto, Uncle. Amangan ngamin no adda pay asikasuak inton Sabado. Saan met siguro nga agmalmalem dayta nga asikasuem no bilang. Saan a bale, ta itulodkanto nga agawid idiay balayyo. Kayatyon sa la nga makita ni Nana Luisa ket, Uncle. Ah? Sige man laengen. Sukonennak ngarud inton Sabado idiay balaymi. Iti kasta, saankon nga itugot ti luganko a mapan iti kasangay ti gayyemyo. Ania ti kunam, Barok? Aw-awisennaka ni unclemo a mapan iti kasangay ti gayyemna, a? Wen, Nana. Isu a masapak nga agserra iti restaurant. Ta sukonennak kano ni Uncle Ronaldo ditoy balay. Ay, sige ngarud. Agannadkayo iti papananyo. Ken dika koma agbartek, Leo. Narigaten. Amangan no ania pay ti mapasamak kadakayo iti panagawidyo. Wen, Nana, dika agdanag. Saanak a talaga nga agbartek. Oh, ania ngay, kaanakan? Magustuam kadi met laeng ditoy? Wen, Uncle. Talaga met a bongga ti selebrasion ti gayyemyo, a. Ay, ket wen a. Ta adu ti kuartana a nagsubli ditoy pagiliantayo. Apay, kaanakan? Napaulimekka met. Asino ti kitkitaem? Kua, Uncle. Diay babai nga agkankanta. Nagmayat ti bosesna. Ken napintas. Ha? Ne, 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 ne. Ma-in love kan sa metten a dina oras, kaanakan. Dikay natagari, Uncle. Amangan no adda pay makangngeg kadakayo. Mabiit laeng, ha? Mapanak mangala iti kanentayo. Ta ni, mabisinakon. Ay na, agyamanak. Nalpas met laengen ti gig-tayo ita rabii. Wen ngarud, makainanatayo met laengen. Ala ngaruden, isimpatayon dagiti gamittayo. Iti kasta, makaawidtayo a dagusen. Ta ni, rabii unayen. Oh, Amanda, apay nga agul-ulimekka latta ditan? Itay kami pay nga agsarsarita ken ni Yani, ngem dika met matimtimek. Awan, kasla ngamin diak la kayat ti agawid idiay balaymi. Sigurado a maestresakto laeng no sumangpetak idiay. Ay na, dika ngamin unay agpanunot a tapno saanka a maestres. Ala ketdin, tulongannakami laengen a mangisimpa kadagiti gamittayo. Saan a ti la sumsumrek dita panunotmo. Ay, Sadino manen ti naggapuam, Amanda? Itay pay nga ur-urayendaka ken ni papam, ta adda napateg nga ibagami kenka. Adda napananmi ag-igka dagiti kakaduak, Mama. Isu a naladawak a nagawid. Ania? Saan kadi nga imbagak kenka nga isardengmon ti mapan iti kakasta nga event? Awan ti maganabmo iti panagkanta. Saanka a bumaknang no dayta panagkanta ti ar-aramidem. Ta ania ti kayatyo, Mama? Makikallaysaak iti kayatyo a lalaki a para kaniak? Ulitek nga ibaga kadakayo, diak kayat ti makikallaysa iti tao a saanko nga ay-ayaten gapu laeng iti kuarta. Saan a mabalin. Masapul a paikallaysaka iti anak ti gayyemmi ken ni papam. Iti kasta, ad-adda pay a pumigsa ti negosiotayo. Kasano daytoyen, Arturo? Saan a kayat ti anakta ti napanunotta a solusion ti problema iti negosio. Ania? Saan a mabalin, Regina. Nasken a makumbinsirta ni Amanda a paikallaysa ken ni Robert nga anak da amigo Juancho ken amiga Rita. Iti kasta, saan a malugi ti negosiota. Bay-am, ta kasaritakto. Ngem, Arturo, amangan met no agrebelde ti anakta iti dayta nga aramidem. Awan kadin a talaga ti sabali a pamuspusan iti daytoy a parikutta? Daytoy laeng ti ammok a pamuspusan iti parikutta, Regina. No saan a kayat ti anakta ti agtungpal iti pagayatanta, lipatek laengen nga anakko. Leo, barok, mapanka kadin idiay restaurant? Wen, Nanay. Apay kadi? Kayatko koma ti sumurot kenka. Iti kasta, makaaliwaksayak met. Kanayon la ngaminen a ditoy balay ti ayanko. Makaaliwaksay? Wenno, adda la kayatyo a makita, Nana? Ha? Ania? Ay na, addaytaka manen, barok. Sutilennak manen a kunak. Apay, Nana? Awan met ti madi nga imbagak a. Ken maysa, awan met dakesna no sungbatanyo ti ayat nga idatdaton ni Uncle Ronaldo kadakayo. Gapu ta agpadakayo met a single. Ay, sika talaga. Ala, mapanta ketdin. Amangan no adun ti customer nga agur-uray idiay restaurant. Nasayaat met ta napanunotmo ti nagpasiar ditoy restaurant da Leo, Luisa. Wen a, ta awan met ti nasken a maaramid idiay balay. Isu a pinilitko ni Leo a sumurotak ditoy. Imbag laengen ta pinalubosannak. No kasta ngarud, makapagsaritata a naimbag. Luisa, kayatko la koma a damagen no adda kadi namnamak dita pusom. Ha? Ay, agtalnaka man, Ronaldo. No ania la ditan ti maibagbagam? Apay, awan met dakesna no bilang ta agayan-ayatta. Gapu ta single ta met nga agpadpada. Tapno ibagak kenka, awan planok a makiasawa, gapu ta diak kayat ti maaddaan iti sakit ti ulo. Isu a no siak ti sika, isardengmon ti agdaton kaniak, gapu ta awanto met laeng ti maganabmo. Amanda, iha, agsaganaka inton bigat. Mapantayo iti ayan ti gayyemko. Saanak a makaumay, Papa. Adda schedule-ko a gig inton bigat. Isu a dakayo laengen ti mapan. Talaga kadi nga awan bibiangmo iti negosiotayo nga uray malugi? Iha, panunotem laengen a para kenka daytoy nga ar-aramidenmi ken ni Mamam. Para kaniak? Wenno para laeng iti bukodyo a pagsayaatan, Papa? Dayta ngamin ti rigatna kadakayo. Saanyo nga ammo a panunotan ti riknak. Awan ti karbengam a mangibaga kaniak iti kasta. Tapno ammom, pagsayaatam ti pampanunotenmi. No makiasawaka iti anak ti gayyemmi, agbalinto a nasayaat ti biagmo. Kangrunaanna, ad-adda pay a dumur-as ti negosiotayo. Isu a masapul a tungpalem ti kayatmi a mapasamak. Ta no saan, Lipatendakan laengen nga anakmi. Arturo, nakitak ti panangtungpam iti anakta. Unayka metten. Apay met a kasdiay ti inaramidmo? Rumbeng laeng kenkuana daydiay. Agasem, nagtured ketdin a mangsungbat kaniak. Kasano no agrebelde ti anakta? Ket ania pay ti mapanunotna nga aramiden? Makaammo metten iti biagna. Pampanunotenta la ngaruden ti pagsayaatanna, kasdiay pay ti aramidenna. Natangken ketdi ti ulo daydiay nga anakmo. Itayak pay ditoy lugar nga imbaga ni Sander a pagsasarakanmi. Ngem, apay ngata nga awan pay ni Amanda? Saan ngata a makaumay? Imposible. Ket kunana met a makaumay kano. Speaking, isun ti umaw-awag. Sungbatak ti awagna. Hello, Amanda. Sadinon ti ayanmo? Itay pay nga ur-urayenka ditoy lugar nga imbaga ni Sander. Umayakon, Yani. Immawagak laeng, ta damagek koma no mabalin a makiturogak pay la idiay balayyo inton malpas ti gig-tayo. Mabalin a, apay ketdin a saan? Sige ngarud, agyamanak a. Urayennak dita. O, sige ngarud. Bye! Ita ta addakan, mabalin kadi nga istoriaem no ania a talaga ti mapaspasamak kenka, Amanda? Ay, na, siak ti madandanagan para kenka. Hoy, ti sungbatmo ti ur-urayek, saan a dayta panagsennaaymo. Apay, talaga kadi nga ipilit dagiti dadakkelmo a makiasawaka iti anak ti gayyemda a baknang? Dayta ngarud, Yani. Pangaasim, friend. Tulongannak. Diak pay kayat ti makiasawa. Adu pay ti arapaapko iti biag. Ania? Ta kasanoka ngarud a matulongan, friend? No mabalin, idiayak pay laeng balayyo. Uray no iti apagbiit laeng. Uray dayta laeng ti maitulongmo kaniak, friend. Leo, umadda ni gayamen ti kasangaymo. Wen ngarud, Uncle. Isuna laeng, ta saanko nga ammo no addanto pasken a mapasamak. Ay ket, agpapaskenka a. Awisem dagiti agtrabtrabaho iti restaurantyo. Mabalin met latta, Uncle. Ken kayatko koma nga addanto met live band iti kasangayko. No kayatmo, ti laengen banda nga innala ti gayyemko idi nagpapasken. Damagek ti contact number da. Iti kasta, mai-schedule a dagus. Ay, sige man ngarud, Uncle. Ket sapay la koma, ta ti bokalista ket diay babai a nakitata idi pasken. Talaga a sabali ti tama kenka ti babai a bokalista daydiay a banda. Ay, isu met la gayam a kayatmo nga addanto met live band inton kasangaymo. Apay ngay, Arturo? Rabiin, ngem awan pay ni Amanda. Saanko met a makontak ti cellphone-na, gapu ta naka-off. Ania, talaga subsubukennak daydiay nga anakmo. Ala, awagam manen. Sapay inton bigaten ti ipapantayo iti ayan da Robert. Ania laengen ti makunada kadatayo? Daytoyen ti ibagbagak kenka. Kasano no nagdalaw ti anakta, ket saanen nga agsubli? Ania laengen ti pagbanagan ti biagna? Mabalin kadi, Regina? Dika agbalin nga OA. Awagam ketdin ti anakta, ket pagawidemon ditoy balay. Oh, friend, ania pay laeng ti ar-aramidem ditoy ruar? Rabiin, umaykan ta maturogtan. Nakasaganan ti siled a pagturogam. Umunaka latta a maturog, friend. Saanak pay a makaturog. Pampanunotem kadi dagiti dadakkelmo? Wenno kayatmon ti agawid idiay balayyo? Saan. Diak kayat ti agawid idiay balaymi. Ammom kadi, Yani? Pampanunotek pay laeng a diak matungpal dagiti arapaapko. Kasla madepdepresakon. Apay ngamin a kasta ti adda iti panunotmo? Dika ngamin agbalin a negatibo a. talaga a madepreska no kasta. Saan la a dayta. Madadael pay ti kinapintasmo. Ala, sumrektan. Iti kasta, makainanakan, friend. Wen ya, Regina, naawagam kadi met laeng ni Amanda? Saan pay. Namin-anon nga inawagak iti cellphone number-na. Ngem agriring laeng, saanna a pulos a sungbatan. Talaga a buisit daydiay nga anakmo. Iti kanito a saan pay la a sumangpet ditoy balay, kuyogennak a mapan iti balay ti gayyemna. Masapul a matuloy ti kallaysada ken ni Robert. Diak itulok a malugi ti negosiok. Agsubli ngata ni Amanda iti poder dagiti dadakkelna. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Nadadael nga Arapaap. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.